Ta' langkong ghulâ kèng kamosibân, ghulâ apidato nèka mangkèn bhung ta' asambhung karo. Tèngghâl ngonjhâng polè ghulâ ko. Torè kabâlâ bi' ghulâ. Keluarga ghulâ mangkèn nèka ècapo' batu empedu, demam berdarah, liver, pas jhughân binè ghulâ nèka ghi' ècapo', apa, demam berdarah, batu empedu, pas terros liver, pas jhughân asam lambung tinggi. Empa' nèka panyakèt bâk bahaya kabbhi. Orèng gelisah, orèng gelisah. Ya, atanya, "Kamma, kamma, Mas, kamma abâ'na, kamma anu sanèka?" Dhâddhi ghulâ ta' patè kennèng war-kalowar, konten. Dhâddhi ghulâ nyo'on sapora, ghân apidato nèka pon la ontong ghulâ. Èngghi ghân hadir nè la ontong ghulâ. Tèngghâl ghulâ ghusan la tadâ' musibah rowa apidatoa polè. Karena binè ghulâ mangkèn sakè'. Ampon maso' mulai dâri arè Rebbhu sè tapongkor, mangkèn du'aaghin malar moghâ sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ustad, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja malem arè samangkèn. Wabil khusus ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Dararul A'la, Kiai Haji Ahmad Fauzan, Kiai Haji Husnan Syamahsyari, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Para pejabat pamarènta sè ampon hadir è malem arè samangkèn, kong-langkong dâri Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan Lenteng, Bapak Camat, alhamdulillah beliau hadir. Bapak Kapolsek dan Bapak Danramil atau yang mewakili, sè molja anggota DPR Dapil 2, Bapak Salahuddin, sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja Ketua PLB Pemuda Lenteng Barat, sadhâjâ kepengurusan tor sadhâjâ anggota, sadhâjâ panitia penyelenggara sè malem arè samangkèn mabâdâ pangajiân umum dalam rangka pangajiân bân santunan ana' yatim sè malem arè kamangkèn ka'dinto ampon terselenggara ketujuh kali, èngghi. Sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem arè samangkèn ghi' èparèngè sehat, ghi' èparèngè lanjhâng omor. Malar moghâ ghi' terrosa sehat, malar moghâ ghi' terrosa lanjhâng omor, sèngghâ kaulâ ajunan kalabân abhândhâ sehat bân abhândhâ lanjhâng omor panèka bisa maksimal è dhâlem alaksana'aghi ibadah, kong-langkong ibadah è bulân Ramadan 1447 Hijriah. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, Malem samangkèn tanpa terasa ampon memasuki malam ke-18 è bulân Ramadan taon 1447 Hijriah. Sè salama 18 malem, bhâdhân kaulâ bân ajunan ampon alaksana'aghi qiyamul lailah, qiyamu lailati Ramadan. Kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon alaksana'aghi ibadah è malem bulân Ramadan aropa tarawih. Malar moghâ sadhâjâ ètarèma'a. Tapè kaulâ bân ajunan malar moghâ èberri'na kakowadhân. Sè ka'dimma kakowadhân ka'dinto èghâbâyâ bhândhâ kaangghuy malastarè ibadah-ibadah salama bulân Ramadan èpasamporna'a sabulân. Sabulân, dalam arti sabulân ka'dinto bisa 29. Dalam arti sabulân ka'dinto bisa 30. 29 ka'dinto mènabi ta' ondhem, 30 mon ondhem. Kan èngghi, kan? Mon ta' ondhem, 29 arè. Tellasan, ampon. Èngghi mon ondhem, 30. Kèng malar moghâ ta' ondhemma. Ma'lè 29. Èngghi kan, pangarep kan nèka sampèyan? Èngghi, jhâ' rèng dhâ-padâ. Kaulâ bân sampèyan lè satu server. Mènabi parkara perbedaan pendapat, tèghâl ampon jhâ' jhâng-lanjhâng. Awal, sè bâdâ sè ngawalin Ramadan, ampon jhâ' jhâng-lanjhâng, ka'dissa' ampon bâdâ pamangghi bi'-dhibi'. Sèbâ. Kaulâ bân ajunan sè ampon jhughân ghâdhuwân prinsip kadhi ka'dinto, ngèrèng. Kaulâ bân ajunan pasekken sakalè, kaulâ bân ajunan pasèpa' sakalè ibadah, kalabân pangarep ibadah sè èkalako mandhâr ètarèma. Coma, nah, bâdâ coman nèka. Kaulâ mèkkèr, ghân kowat apowasa dhâri terbit fajar sampè' ghurubi syamsi, terbenam matahari, ka'dinto ampon aropa'aghi manossa luar biasa, ca'èpon dhân kaulâ. Ma' sapanèka, karna ngakan bân ngènom ka dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto aropa'aghi sèttong kabhutowan, bânnè sèttong kawâjibhân. Dhâddhi bânnè ghun wâjib, bhuto. Laèn, dâ. Mala dhâng-kadhâng mon dhâ'âr nèka wâjib, paè. Sèra? Rèng ghering, ghuru. Orèng ghering, ghuru, apa nara? Mon dhâ'âr wâjib. Èghighiri mon ta' dhâ'âr. Ngakan. Dhâggi' ta' bârâs. Ngakan. Dhâggi' matè. Èngghi, kan? Paè. Tapè mènabi dhâ'âr ka'dinto aropa'aghi bânnè namong wâjib, tapè kabhutowan, iyâ patè ètemmo bâktona nèka. Bâri' ngakan la ngakana polè. Èngghi, kan? Ngakan, ngènom. Nèka adalah kebutuhan pokok. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, nèng è kètab Pes-Tepes ka'issa. Bâdâ orèng nèka ca'èpon bâdâ èbâgi tello'. Orèng nèka ca'èpon padâ bân makanan pokok. Tidak ada orang yang merasa makanan pokok nèka ta' nyettop, stop dari makanan pokok. Tadâ', èkabhuto malolo. Padâ persis, sèra ca'èpon kanjeng ulama. Jadi ulama ka'dinto persis makanan pokok. Jadi tadâ' orèng sè pas nyettop, la cokop, adâ'. Bâdâ orèng ka'dinto ca'èpon padâ bân dokter. Dâri ma dokter nèka? Kadhâng èkabhuto, kadhâng ta' èkabhuto. Dhu mon bârâs entar ka dokter. Èngghi, kan? Dumun bârâs ngènom obat. Dhâddhi orèng nèka. Bâdâ orèng nèka ca'èpon ta' èkabhuto sakalè. Persis bân olar, persis bân kala. Ta' èkabhuto sakalè. Ada orèng bhuto ka olar, ada orèng bhuto ka kala. Sèra panèka orèng sè enga' olar, sè enga' kala? Sè ta' ambu la-nyala ka orèng. Sè ta' ambu kè'-nyakè'èn ka orèng. Sè ta' ambu abâ'na kènto ta' pak-ngompaghi ka orèng. Nèka adalah olar bân kala. Orèng-orèng enga' panèka malarat sè èkabhutowa bân orèng. Bâli', orèng panèka ca'èpon èdu'aaghi, jhâr dhuli tompes. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar moghâ kaulâ bân sampèyan ta' sanèka. Mon bisa padhâddhi sè nomer sèttong yang selalu dibutuhkan. Mon ta' bisa, dinda dhâddhi dokter bhâi. Mon bâdâ rèng ghering, ya entarèn. Mon ta' ghering, ya dâ' apa, ya. Kèng bâ ngoca', no. Berarti dokter kodhu adu'a, dhâr bânnya' rèng ghering. Ta' tao, jhâ' engko' bânnè dokter. Bhunten, dokter ghâruwa kèng abhânto. Ampon, kaulâ ta' ca'-paroca'a. Polan-polan kaulâ mangkèn nè bânnè berangkat dari roma, berangkat dari rumah sakit. Karena binè kaulâ mangkèn sakè'. Ampon maso' mulai dari arè Rebbhu sè tapongkor, mangkèn du'aaghin, malar moghâ sehat, malar moghâ bârâs. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sè arè mangkèn ka'dinto, sè sampè' mabâdâ acara, sè motorin kalabân PLB ka'dinto, Pemuda Lenteng Barat, nèka ta' rèng ghun terro dhâddhi orèng sè bisa aberri' manfaat ka orèng, betul? Èngghi, tidak punya tujuan yang lain. Bahkan ghellâ' ka'dissa', sè bâktona ètampillaghin profil tentang PLB itu, ternyata adalah sebuah organisasi yang independen, tak mau terikat. Mon terikat nèka tako' lagghu' èkabhuto, pagghun èkabhuto sowarana. Bhender? Oh, pagghun èkabhuto sowarana. Ghun èkarebbhu' sowarana. Nèka mangkana independen. Bismillah, berangkatta. Berangkatta dhibi'. Palèng nyaman nèka orèng sè merdeka. Orèng nèka mon merdeka palèng nyaman. Anapa? Iyâ, jhâ' rèng mon merdeka panèka tadâ' sè rok-nyerok. Sampè' bâdâ organisasi è Proppo, ka'dinto bâdâ organisasi nyamana Jhâ' Rok-Kerok. Billahi bâdâ. Èngghi, jhâ' rok-kerok. Dhâddhi, pajhât la ta' rok-ngerok, ka? Kor jhâ' rok-kerok. Dhâddhi, jhâ' rok-ngerok. Ta' rok-ngerok, ka? Kor jhâ' rok-kerok. Nèka ma' cora'an nèka, dâ' remma cara nèka. Bânnè, bânnè, bânnè lampu. Mantulnya itu. Ta' patè kèdhing, dâ' remma ghi. Ta' bisa ghi. Ta' patè kèdhing, anu, efek karo mantul sowarana. Bisa ghi, bisa ghi. Anu, apa efek, apa, ko' ta' tao ghi apa nyamana juga. Apa efek, apa dâ' iyâ, mantul, ta' penting. Tong, no, no, no. Mon anyanyi nyaman nèka. Otabâ asholawat nyaman nèka. Kèng mon apidato ta' nyaman nèka, ten. Anu, ghi. Apa kèng ghedhung rowa apa kèng? Iyalah. Ya masa apa bungkar roman orèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Panjhennengngan sè PLB panèka, Pemuda Lenteng Barat, ka'dinto adalah sèttong wadah, sèttong organisasi sè ka'dimma dhât-ngodâdhân ka'dinto terro aberri'na manfaat ka orèng laèn. Karna rata-rata orèng mon aberri' manfaat ka orèng laèn ka'dinto, ghi' odi' èkabhuto bân orèng, sella matè ro'om nyaman. Èbâca terros. Bahkan è ka'dintowan ka'dinto para rabu sè bâdâ pesantren-pesantren, sè bâdâ lembaga-lembaga pendidikan, ka'dinto pasèra sè andi' jasa di dalamnya, andil di dalamnya, ka'dinto èbâca terros. Mala dhâng-kadhâng bâdâ orèng abângona masjid. Sèra sè awakaf pertama masjid, terus kemudian sèra pendukung utama masjid, nèka dhâng-kadhâng para rabu ètolès. Bân sabbhân asholat Jum'at, ka Ka'dhissa' kan bâdâ pra nyamana, pra sholat Jumat. Sebelum khutbah èmolaè, nèka bâdâ pengumuman. Mari kita bersama-sama Fatihah kepada almarhum, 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 almarhum. Nèka orang-orang yang berjasa. Dhâddhi makè orèng la tadâ' pagghun èsebbhut nyamana. Kèng sè rèpot ka'dinto, para bapa', para èbhu, mon bâdâ orèng sè lebur nget-nengnget ka orèng, kè'-nyakè'èn ka orèng, ma' dhâddhi san la matè, ghi' odi' la ta' ètemmo nyamana. Wujuduhu ka'adamihi, makè bâdâ èangghep tadâ'. Kalau dalam Al-Qur'an istilahnya napa ghi? Kapo', kapo'. Dhâddhi, tasè' ka'dhissa' kan bâdâ omba'na. Èngghi kan? Bâdâ omba'na. Sella omba' ka'dhissa' pas kemudian bâdâ kapo'na è attas ka'dhissa'. Kapo'na ka'dhissa' makè jun-marojun. Yadhhabu jufa'a. Ka'dinto akan sirna begitu saja. Dhâddhi sirna. Tapè, mènabi ka'dinto yang bermanfaat kaangghuy orèng, itu akan tetap bertahan sampai kapan pun. Dhâddhi, orèng ka'dinto sapanèka jhughân. Apalah artinya ghun ato'-tompo' bânnya', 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 tapè ternyata ta' manfaat ka orèng laèn. Tèngghâl makè sakonè', sè pentèng amanfaat ka orèng laèn. Napa polè ghi' buru? Kaulâ cè' bhungana para rabu. Masya Allah, na'-kana' yatim ghi' buru pas èpapolong bân panjhennengngan. Alhamdulillah, ka'dinto, pas ghi' buru ajhijhir ka'dinto, èparèngè ombong, ghi' buru kerja sama sareng Baznas. Alhamdulillah. Ghâruwa pas ghi' bâdâ santunan, persiapan Idul Fitri, mandhâr manfaat, Bu. Tèngghâl jhâ' abâs èssèna, abâs pangèstona. Mon èabâs èssèna, ta' kèra bâdâ powasa. Betul. Orèng nèka mon ngabâs èssèna, ta' kèra bâdâ powasa. Tapè mon ngabâs èstona, insyaallah makè sakonè' powas. Betul? Orèng nèka mon èabâs èssèna, bânnya'an, bâdâ sè bânnya'an polè. Pas bhândhing-bhândhingngaghi bân jhèhèr. Engko' bâri' dâri jhèhèr ollè 2 juta, ollè 3 juta. Iyâ jhâ' bhândhing bân pemuda Lenteng Barat. Iyâ ta' padâ. Pas ngoca', "Ango' entar dâssa', entar dâna." Ghuru kan berarti kan ngabâs èssèna, bânnè ngabâs pangèstona. Bhender, ghi? Nèka dhât-ngodâdhân nèka ngèsto ka sampèyan. Sampè' memberikan santunan enga' panèka. Dhu jhâ' orèng kadhâng mon na'-kana' yatim ka'dinto mon èkèr-pèkkèr, soghiyân bân sè ta' yatim. Sè ta' yatim ta' andi' sapè, sè yatim andi' dhu pasang. Sènga' mon neng è compo', bânnya' orèng ka'dinto ras-bârâs aotang ka yatim. San la berangkata entara marantau, nora'na pèrèng èko ka Kalimantan èko. Ghâruwa èotang ka yatim kadhâng. Dheng-dhâtengnga ghuru pas èlebbi'in san la nyerra ghâruwa. Kan ollè mon alebbi'in, sè pentèng tadâ' akad dâri awal. Mungkin ghâllu, ma' cora' geridu masih. Ya Allah, la nemmo apa? Wis. Torè molaè nyambhung, iyâ jhâ' rèng neng pèngghir lorong la biyasa. Torè molaè nyambhung, èolangna polè dâri adâ', lagi. Dhâddhi èolangna polè, intina ghulâ ghellâ' apidato, mon bâdâ tasè', bâdâ omba'en, bâdâ kapo'en. Lagi. Mon sè po'-kapo' ghâruwa, èlang makè la maronjun. "Fa ammaz zabadu fayadhhabu jufa'a." Ghuru èlang makè maronjun. Tapè sè ta' maronjun para rabu makè sakonè', "Wa amma ma yanfa'un nasa fayamkutsu fil ardi." Mon bâdâ manfaatta ka manossa makè neng sakonè' bermanfaat. Tèngghâl ta' osa abâs bânnya'na. Sè pentèng abâs pangèstona. Enga' ghuru ngajhi ghâruwa. Masa' dhung nya'-bânnya'an santrè ngajhina jhâ' bhunten. Tapè pangèstona ghuru ngajhi. Èsto ngajhâri na'-kana'. Kampa èajhârin, kalèma èajhârin. Bahkan mènabi ghuru ngajhi Qur'an ka'dissa', ternyata santrèna naè' turun. Ma' bisa, kadhâng la samalem kalèma la ta' maso'. Mon pas santrèna 10, ta' rèng karè la lèma'. Bân ghânèka tidak ada aturan yang mengikat. Rèng towana ta' tao jhâ' ana'na ngajhi ta' ngajhi. Mala dhâng-kadhâng bilâ tatemmo ghuru ngajhina bân rèng towana, pas ètanya'aghi, "Ana'na bâ'na la tello malem ta' ngajhi?" Pas rèng towana pas ngoca', "Sih, masa, èko? Masa, ta'?" Berarti kan taowan ghuru ngajhina tèmbhâng rèng towana. Pas partanya'anna, sèra rèng towana, sèra ghuru ngajhina? Kan bâjâna kodhu taowan rèng towana. Ma' bisa, kè? Karna volumena, mon èkèr-pèkkèr, abidhân bân rèng towana tèmbhâng ghuru ngajhina. Ghuru ngajhina dâri maghrib ka isya bân rèng towana. Setelah itu bân rèng towana malolo. Ta' onèng tako' rèng towana kalowar malolo. Atau rèng towana bâdâ kèng ta' èjhâk. Sampè' ta' onèng jhâ' ana'na ka ka'emma, jhâ' ana'na ka ka'emma. Mon parlo dhâng-kadhâng pas èbhârengngin. "Ta' ngajhi, Cong?" "Enjâ'." "Iyâ la mayu." Bâdâ dhâng-kadhâng, "Ta' ngajhi, yâ, Cong?" "Bâdâ les." "Iyâ, mayu." Kalagghuna, "Ta' ngajhi polè?" "Bâdâ les." Aro ghu'-lagghu' mon pas amaèna les malolo, alès-les, Pak. Terus terang, kaulâ mator ka panjhennengngan. Kaulâ malem ngèssèn neng Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, Pondok Pesantren Sumber Beringin, Sukowono, Jember. Malem manè. Kaulâ mator, napa tojjhuna peringatan Nuzulil Qur'an? Napa peringatan Nuzulil Qur'an panèka? Turunnya Al-Qur'an. Tarèng ghun tojjhuna sè palèng otama sèttong. Mengingat sejarah. Bânnè. Masa dingin? Karena kalau urusan sejarah, hanya orang-orang tertentu yang paham tentang sejarah. Itu pun merasa penting. Tapè dâremma, Nuzulil Qur'an itu diperingati, rèng-orèng panèka ètajâ'â polè ma' lè semma' ka Al-Qur'an. Karena rata-rata orèng nèka jhâu bân Al-Qur'an. Ngartè? Padâna panjhennengngan èpabâdâ molodhân sareng panitia takmir masjid. Sareng takmir masjid, takmir masjid, mabâdâ pamolodhân, mabâdâ Isra Mi'raj. Ghâruwa sejarah, iya. Memahami tentang akhlak Nabi, iya. Memahami tentang bagaimana sejarah terjadinya Isra Mi'raj, iya. Tapi yang terpenting napa? Empèyan mellè sadar ghânèka jhâ' bâdâ masjid. Karena masjidnya kosong. Begitu. Apalah artinya sampèyan ka'dinto mabâdâ peringatan Isra Mi'raj, mabâdâ Maulid Nabi neng è masjid? Tapè ternyata masjid ka'dinto bâkto ka'dinto ghun èpabâdâ bâkto molodhân, èpabâdâ Isra Mi'raj sè rammè. Rèbhân arè ta' rammè. Ghâbây napa? Betul? Èngghi nè. Enga' mangkèn dhingèn rabu, Nuzulil Qur'an. Mellè onèng sampèyan, mellè onèng bahwa turunnya Qur'an begini, ma'lè sampèyan torè ma'lè mangkèn semma' ka Al-Qur'an. Mangkana ghulâ cè' setujuna Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani dalam kitab Ma La Ainun Ra'at. Ghulâ parappa'na morok ghânèka. Bân arè kèng mangkèn ennem arè la ta' morok ghulâ. Anapa? Iyâ sakè' nèka pon. Keluarga la sakè', la ta' bisa ghulâ morok. Nèka kèng jâ-ngajâ ghulâ. Ghulâ ghellâ' ka panitia, ghellâ' ta' langkong jâ' adântè' dân ghulâ. Èyatorè molaè, èkèyaè dhâ'ârin, ghulâ ampon langsunga ka lapangan, marè sanèka ghulâ langsunga molè. Polana dân ghulâ, jâ' sakejjhâ' keluarga, "Dâ'emma la, Emma, dâ'emma la," sanèka èkaposang malolo, ro. Iyâ, jâ' songkan, nè. Èngghi panyakèt bâk berrâ'. Bâk berrâ' panyakèt, sambung duwâna. Mandhâr ghi' lanjhâng omor. Ka'dinto para bapa', para èbhu sè bâdân ghulâ molja'aghi. Dân ghulâ sareng panjhennengngan mènabi memahami, toronna Qur'an ka'dinto berrâ', nè. Berrâ'. Torè ghulâ maca hadis. Bi' ghulâ èbukka'aghiyâ. Molaè ta' èsangghu nyam-ngaranyam. Bâkal èngghi. Dhâbuna Kè Maimun Zubair ka'dissa' ca'èpon mon morok soro negghu' èkowa. Molaè ta' nyam-ngaranyam èkowa. Dhâddhi ghulâ mangkèn nyambi. Yâ, parkara kè ngartè ta' ngartè, bismillah, mo-temmo marèn. Ghulâ ta' anu, bhunten, ta' bahas masalah ngartè ta' ngartè. Bismillahirrahmanirrahim. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ècarèta'aghi dâri Sayyidatina Aisyah, Ummil Mukminin radhiyallahu ta'ala anha. Annal Harits ibn Hisham radhiyallahu ta'ala anhu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ècarèta'aghi sareng Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, saongghuna Harits bin Hisham ka'dinto pernah mator dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamator kadhi ponapa? "Ya Rasulullah, kaifa ya'tikal wahyu?" Wahai Nabi, bagaimana wahyu itu datang ka panjhennengngan? Toronna nèka dâ' remma wahyu ka'dinto sè dâteng ka panjhennengngan, dâ' remma carana? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad pas ajâwâb. Jâwâbna kadhi ka'dinto, "Ahyanan ya'tini mithla salsalatil jaras." Kaulâ nèka kadhâng èdâtengngè wahyu nèka persis bân gemerincing bunyi bel. Gemerincing bunyi bel kassa'. Bel kernang jur-jundhârân kassa'. Bânnè bel tet. Mon nga' ghuru nyaman. Bunyi bel kassa'. Persis kassa' pon. "Wa huwa asyadduhu alayya." Ghânèka sè palèng sanget ka ghulâ nèka, sakè' ka ghulâ. Ngèdhing monyèna ghânèka sakè'. Dhâddhi berrâ' nè. Pas kemudian, Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Fa yafsimu anni wa qad wa'aitu anhu." Sella wahyu ghânèka èbâghi ka ghulâ, pas neng-enneng, èpeggâ' wahyu ghânèka. Kèng ghulâ langsung paham, ghânèka Nabi. Mon ghulâ bân sampèyan jhâreng pal-apalan, yulang tello kalè ta' apal. Yulang pa' kalè ta' apal. Bâdâ sè kadhâng sampè' yulang pèttong kalè buru apal. San kalowar dâri forum, san ètanya'aghi, "Apal bâ'na?" "Tao." "Bâ'na?" "Padâ-padâ ta' enga' kèya, ko." Nabi Muhammad nèka para rabu, san pon èdhâbuwi tentang wahyu ka'dinto, pas neng-enneng èpeggâ' langsung. Saya memahami itu. Si, laèn, ghi. Mangkana Nabi nèka andi' empa' sifatta. Bâdâ siddiq, bâdâ amanah, bâdâ tabligh, bâdâ fatanah. Cerdas. Mon ghulâ bân sampèyan bânnè cerdas. Ta' bungghân la ontong. Ta' dungghu la ontong. Jhâreng dhâng-kadhâng bâ'-abâ'ân nèka masa kacè' kejjem, ro, kana'-kana'. Polana ta' toman ngennèng bintang pelajar bân bintang kelas kejjhâ' peggel. Bân ma' ta' toman ngennèng bintang pelajar ma' cè' budhuna, cong, iku. Ana'na pas ngoca', "Jhâ' ra-sara, Pa', makè bâ'na dhâ-padâ." Nèka bâdâ sè adhâbu bânnè dhâ-padâ, sara'an polè, Pa'. Alhamdulillah, èngghi la, Kak. Dhâddhi, empèyan jhâ' ngèt-sengngèt. Ghâruwa ana', ghâruwa lahèr bânnè kèng orèng nyo'bul dâri bâto. Ghâruwa ollèna èusaha'aghi bi' eppa' bi' embu'. Berarti mon ollèna èusaha'aghi, kan berarti bâdâ gen sè toron, ro. Gen nèka bâdâ. Sè toron, sifat ghâruwa toron. Sampè' Kanjeng Nabi nèka adhâbu nèng. Kadhi ponapa, ya, pon? "Takhayyaru li nutafikum al-akfa fa innal irqa dassas." Mèlèya bân ka orèng binè' sè ghus-bhâghus kaangghuy nètèpè aèng mannèna bâ'na. Fa innal irqa dassas, sifat jârèya polana toron nèko. Mon polana acarana duwâ' ta' iyâ, santunan ana' yatim sareng pangajiyân. Jhâreng santunna la marè. Torè maca'aghi sholawat ghâllu. Torè, torè. Tako' mè' bâdâ sè kalowar polè. Sallallahu ala Muhammad. Ngèrèng ya, torè, sè kubur kadâ'. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Ya Habib, salam. Shalawatullah. Kèn, bi' ghulâ èloncat hadis nèka. Sampèyan malè onèng berrâ'ân. Mon ghi' buru gemerincing bel kan sampèyan ta' toman arassa. Palèng ghun son horeg. Bânnè gemerincing bel. Bi' ghulâ sampèyan èbâca'aghi sè palèng akhèr, co'-konco'an. فقالت عائشة رضي الله تعالى عنها وقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيبسم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا. Ghulâ pernah ngabâs Muhammad nèka, Nabi Muhammad nèka, è bâktona cuaca cellep talèbât, paètoronè wahyu, nèka mello sampè' beccah kabbhi, mon ta' kèng berrâ'. Seberat itu Nabi Muhammad mènabi ètoronè wahyu. Ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, arè mangkèn ta' osa lo-pello, ta' osa ngèdhing gemerincing bel, ta' osa ongghâ ka Gua Hira. Adâ', ta' osa ongghâ. Sampèyan adhârâ', yâ torèn. Ta' adhârâ', yâ torèn. Neng-neng bisa sampèyan. Mokka' sampèyan aplikasi Qur'an, langsung andi' Qur'an 30 juz, ta' osa lo-pello. Betul? Tapi pertanyaannya, karena ghâmpang ngaollèna ghulâ bân sampèyan, ternyata abâ' pas dhâri ghâmpangnga pas ta' patè èkalako. Ampon hatam sanapa kalè? Para'. Alhamdulillah. Nèka jawaban sè palèng sèpa'. Para', yâ. Para', yâ. Kaulâ enga' ka kètab, apa roh? Mau'izatul Mukminin. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nyarè orèng, malè ta' lècèk, empèyan pelengngen. Pas bâdâ tamoy, sampèyan ngoca' sanèka, "Bhing, marèn mon bâdâ tamoy kabâlâ, yâ, Abah soro sarè è masjid." Abah soro sarè è masjid. Bânnè sanèka, "Abah tadâ' è roma." La, lècèk, ko' polana bâdâ è roma. "Abah sarè ka masjid." Dinah ma' èsarè ka masjid. Dhâddhi mon ètanya, "Abana bâdâ?" "Abah saè sarè ka masjid." La, la marè. Bânnè, "Abana bâdâ?" "Sobung." Padahal bâdâ. Kan lècèk, kan ta' ollè. Dhâddhi, "Abah sarè ka masjid," sanèka. Ma'arid. Padâ mon ghi' buru. Hatam sanapa kalè? Para'. Para' nèka cem-macem, para' marèya otabâ para' nganthangnga. Bisa. Para' marèya otabâ para' nganthangnga. Bisa. Sakalangkong. Sampèyan terpilih menjadi orang yang paling cerdas menjawab. Bagus. Bagus. Nèka para rabu ghân maca, napa polè sampè' memahami. Sampè' mon urusan memahami nè bân Allah èsinggung berrâ'ân polè. Kèng bâ'-abâ'ân jhâ' rèng ta' patè tao jhâ' èsinggung. Yâ neng-neng jârèya. Padahal èsinggungnga Allah, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah, wa tilkal amtsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun." Jhâ' sakènga Qur'an rè bi' engko' èpatoron ka attas ghunong, maka ghunong jârèya bhâkal neng-neng atoro' bân ancor ghârâ-ghârâ tako' ka Allah. Nèka ongghun singgungan. Jhâ' rèng la ta' paham ka singgungan, yâ ta' aromasa èsinggung. Padâ bân orèng ta' tao bhâsa Inggris, sè aghighi rèng Inggris, nyaman jiyâ ko'-roko'an. Jhâ' sè aghighi rèng Inggris, abâ' ta' paham Inggris. Bhender? Cocok jiyâ. Bâdâ orèng Arab tatemmo bân sampèyan, empèyan lambat. Can rèng Arab pakabhuru soro dhuliyân. Kan mon dhuliyân can rèng Arab, "Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, بسرعة, ya Allah, ya Allah." Bi' empèyan bân rèng Madhurâ sèngko' du'a. Jhâ' rèng "Ya Allah." Kan du'a. Dhâddhi empèyan makè lè' ghighiri pas ngoca' amin. Amin, Pa'. Ma' ta' ngoca' amin, jhâ' "Ya Allah." Bhender? Mangkana, san-sanèka empèyan jhâ' pas ngoca', berarti nyamanan dhâddhi rèng ghendheng tèngghi, Kè. Bhândhâ la ta' ngartè, ko'. Pon, saèyan orèng sè ngartè. Mellè paham petunjuk-petunjuknya. Kèng ghâllu. Sampèyan kan onèng ka Google Map. Google Map karowa para rabu makè la petunjuk, arowa apa can sè mècè'. Sampèyan mon sè mècè' sala, èduduwaghi ka bân-sarombân. Ghulâ onèng konjhângan bâk jhâu ka Jhâbâ Tengnga, padâ ta' tao mècè'. Sè katello rè padâ ta' tao mècè'. Pas kennèng pècè', ta' langkong nyo'on sapora, jhâlâ ka ghellâ' jâ. Pang mècè' tol Jogja. Tol Jogja, ongghuwân nèka bânnè co-ngoco ghulâ. Tol Jogja. Yâ, pas èpatao. Pas ghulâ pas èduduwaghi, è bâbâ dâ' jhâlân tol, di atas jârèya tol, è dinna' bâdâ jâ. Jhâ' nolès tol Jogja. Bânnè pintu tol, tol Jogja. Ghulâ kamalemman bâkto ghânèka. 11.30 manabi ta' kalèp, dâ' emma' arè can ghulâ. Ghi ghânèka, Pa'. Tol Jogja. Yâ, patao, Pa'. Tolla bâdâ di attas, jârèya bâdâ dinna'. Sana, "Wah, dâ' emma' arèya, dâ' emma' arèya, dâ' emma' arèya." Pas dâ' jhâlân polè, yâ pas tolla bâdâ di attas. Jhâ' atanya tol. Bânnè atanya pintu tol. Apa can sè mècè' rowa? Bhender. Sampèyan sana jhungko' jalur tercepat. Yâ, yâ, so-maso ka ngai-songai. Yâ, tercepat. Songai. Kobhurân. Bhender, ghi? Ta' maso' ka binèna orèng, la bhunten. Apa can sè mècè' rowa? Tapè manabi Al-Qur'an pas, bukan kita yang mengatur Al-Qur'an, tapi Al-Qur'an yang mengatur kita. Tapè manabi Google Map, kita yang mengatur Google Map. Bukan Google Map yang ngatur kita. Tapi kita yang mengatur apa can sè mècè'. Tapi mon Qur'an, Qur'an yang mengatur kita, bukan kita yang mengatur Al-Qur'an. Jadi Qur'an yang memberikan petunjuk kepada kita, bukan kita yang memberikan petunjuk kepada Al-Qur'an. Paham? Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ, kèng kor sanèka ghulâ bân sampèyan kodhu paham èssèna. Nga' ghi' buru, ghuru. Anapa, ghuru, Banser, ghuru, ma' rèpot sè ngatora lalu lintas? Lalu lintas jhâlân nèka kan sanèka la, Kal. Mon neng Madhurâ, neng Indonesia, berarti neng è jhâlân kodhu bâdâ è kiri, jhâ' è kanan. Kecuali sè bhender, sèra, arowa. Arowa binè'an rowa. Arowa mon lampu sen dhep-ghedhebbhân ka kanan, rowa abhiluk kiri. Sapa sè ghighirâ? Jhâ' mon èghighir, ghighir kadâ'. Rowa. Mama dilawan. Bâdâ polisi aghighir ka kassa'. Polisi sè ghighir. "Kok ndak pakai helm, Bu?" "Mohon maaf, Pak, saya ndak tahu kalau ada sampean." Ngoca' dâremma. "Andaikan saya tahu ada sampean, saya pakai helm." Neng-neng makè polisina. Ghuru. Èngghi, labân jârèya. Ini malah pola sampean. Ras terkuat di dunia aja. Yang hanya minta maaf sekali dalam setahun. Kapan? Setelah sholat Idul Fitri. Sala sanèka ta' patèya niyat makè mènta sapora. Dâteng jeddhing bhâi candhâk tanang sè lakè', saporaan. Bhender, bhender, bhender. Para' la, para'. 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 Kan lagghu' tangghâl 18. Berarti korang 12 arè la. Otabâ korang 11 arè. Sè nyandhâk ka tanang empèyan. Saporaan. Iyâ, saporaan. Akhèr pas nyoro ngakan. Mayu sadhâ'ârâ, kowa. Empèyan dâteng di masjid, pas ngoca', "Entè' ragu neng-neng ghi' aroko'a." Mon ta' kèra kora dhibi', kowa. Ghighir polè. Bâdâ, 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 bâdâ. Sakalangkong. Nèka sampè' adhâbu sanèka Allah, ghunong rèya jhâ' sakènga paham. Ghunong rèya jhâ' sakènga tao. Ghunong rèya neng-enneng jhâ' sakènga tao ka èssèna Qur'an. Minal wa'di wal wa'id, dâri janji bân ancaman, ghunong rowa neng-enneng. Sala neng-enneng ancor dâri sakèng tako'na ka Allah. Bâ'ân dâ' remma, jhâ' sakèng sanèka, bâ'ân dâ' remma, wahai manossa. Ghunong bhâi bhâkal ancor mon tao ka èssèna Qur'an. Nèpa bâ'ân tadâ' apa sakalè. Itu kan sebenarnya teguran kepada kita. Nèpa bâ'ân tadâ' apa sakalè. Kan berarti atèna bâ'ân ghâliyân bân ghunong. Kan berarti fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Padâ bân bâto, bahkan lebih padas dâri bâto. Hati kita itu begitu, sara'an. Maka kaulâ bân sampèyan mon kadhung lembu' luar biasa. Mon kadhung ghâli luar biasa. Malembu' atè dâ' remma. Paèjhâb ka na'-kana' yatim nèka. Nèka adalah salah satu cara dâ' remma atè sè bhâkal lemmes. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau adhâbu, "Mon terro lemmessa atè, irhamil yatim. Irhamil yatim. Pabellas ghi empèyan ka na'-kana' yatim. Wamsah ra'sahu, kosot ghi cèthagghâ ghi, kosot ghi cèthagghâ. Wa at'imhu min ta'amik, berri' dhâ'âr ghi na'-kana' yatim ghânèka napa sè èdhâ'âr sampèyan." Pas adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Yalin qalbuk," maka atèna empèyan bhâkal lemmes. "Yalin qalbuk," atèna empèyan bhâkal lemmes. "Wa tudrik hajataka," empèyan bhâkal tekka hajhâddhâ. Dhâddhi mon terro lemmessa atè, terro tekka hajhâddhâ, maka kanèserrèn kabellassin na'-kana' yatim, kosot cèthagghâ, berri' dhâ'ârân napa sè èdhâ'âr sampèyan. Mangkana malem arè mangkèn bânnè ghun èberri' dhâ'ârân, bhâkal. Tapè èberri' santunan, ghi' èberri' obâng, bâ ghi' èberri' santunan, maka itu insyaallah orèng-orèng sè dhâddhi dermawan, ka'dinto donatur-donaturra sè sampon dermawan, dermawan para donatur-donatur sè dermawan nèka, insyaallah lemmes atèna. Amin. Tekka hajhâddhâ. Amin. Sè usaha sampèyan, wahai pemuda Lenteng Barat, insyaallah bhâkal tekka jhughân. Sampèyan mangoca', "Ghulâ ghuna berri' tanaga," tapè mon tadâ' sampèyan, ta' kèra bâdâ acara panèka. Berarti sampèyan luar biasa. Tepuk tangan untuk PLB. Alhamdulillah. Pamalotong, sakalangkong. Èngghi, lanjut ghâllu ghi. Terakhir. Empèyan jhâ' ghighir, bu, ta' tao ghering, empèyan. Dâ' remma rèng binè' rèya, jhâ'. Jhâ' engko' kamosibâ'ân mè' padâ ini. Ta' langkong ghulâ kèng kamosibâ'ân, ghulâ apidato nèka mangkèn bhung ta' sambhung, ghâruwa. Tèghâl ngonjhâng polè ghulâ ko'. Torè kabâlâ bi' ghulâ. Keluarga ghulâ mangkèn nèka ècapo' batu empedu, demam berdarah, liver, pas jhughân binè ghulâ nèka ghi' ècapo', apa, demam berdarah, batu empedu, pas terros liver, pas jhughân asam lambung tinggi. Empa' nèka panyakèt bahaya kabbhi. Orèng gelisah, orèng gelisah. Nè, atanya, "Kamma, kamma, Mas, kamma abâ'na, kamma, Mas?" Nèka. Dhâddhi ghulâ ta' patè kennèng war-kalowar, konten. Dhâddhi ghulâ nyo'on sapora. Ghân apidato nèka pon la ontong ghulâ. Èngghi ghân hadir nè la ontong ghulâ. Tèghâl ghulâ ghosan la tadâ' musibah rowa apidato polè. Èngghi mèlè samporna rowa. Tèngghi kan? Pon, terakhir. Para rabu, dhân ghulâ sareng panjhennengngan è malem mangkèn kènto èberri' pelajaran. Napa pelajaranna? Ternyata hidup itu bukanlah sebuah pilihan, tapi hidup itu menerima apa yang ditakdirkan. Betul? Mon jhâ' sakèng sebuah pilihan, ghulâ bân empèyan nè bhâkal mèlèya embu' bân eppa'. Mon odi' nè jhât pèlèyan, ko' mèlèya embu' sè rèng hebat, engko' mèlèya eppa' sè rèng hebat. Kan bhender, kan? Tapè ternyata jhâ' rèng bânnè pèlèyan. Ta' osa ghighir ghulâ bân empèyan. Kalowar dâri Bu Siti, iyâ jhâ' Bu Siti jârèya. Kalowar dâri Pak, iyâ Pak Siti, kan. Bu Siti bân Pak Siti, angghep Pak Eko bân Bu Eko. Jhâ' rèng la ghânèka, la ghânèka tarèma, ampon. Mon padâ mèlè, padâ terro kalowar dâri Bu Nyai, pottrana Kiai Rajo. Èngghi, kan? Ai, mon padâ mèlè, padâ terro dhâddhi pottrana Syaikhona Kholil, kan? Kan èngghi, kan? Tapè jhâ' dâ' remma, abâ' ta' bisa mèlè. Ghânèka, pon. Dhâddhi orèng odi' nèka bânnè ollèna mèlè, tapè orèng odi' narèma attas pèlèna Allah. Mangkana, ajunan, wahai para ana' yatim sè èsantunin, kaulâ mator ka bu-ibu sè ka'dinto, sè andi' na'-kana' yatim. Ajunan èberri' nasib kadhi ka'dinto, kèng ampon, ka'dinto ampon la paparèng dâri Allah. Malar moghâ ajunan dâri parèngna kabhâjhrâ'ân. Malar moghâ dâri parèngna kasennengngan. Pottrana ajunan sadhâjâ sè yatim-yatim nèka dhâddhiyâ pamimpin-pamimpin di masa depan. Karena terus terang, dhâng-kadhâng ta' èngghi, mon èabâsaghin, èkoca' mellas, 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 ternyata ka'dinto cè' ètangghungnga bân Allah. Justru sè na'-ghenna' eppa'na bân embu'na nèka ta' ètemmo nasibbhâ. Heeh. Sè na'-ghenna' eppa'na bân embu'na kadhâng molè dhâri kon ta' molè ka romana, bâdâ kon kancana, ghuru, 3 arè 3 malem, ta' èjâwâb eppa'na kadhâng. Tapè mon sapèna ta' molè, sampè' maghrib ta' molè sapèna, ghâjâ' ghâridhu ka bârâ' ka tèmor ka dâjâ ka lao'. Adhu, kèco' malèng, adhu, kèco' malèng. Mon ana'na ta' molè, dâ' apa, ro? Sala bân ana'na padâ hèlap kèya. Bân ma' ta' molè, no. Apa, Bu, ma' dâlâ du-ghâridhu dâ' iyâ, jhâ' ko' lakè' ta' kèrèng ngandhung, èko. Abba, makè ta' kèrèng ngandhung nèng mon mangandhung. Bhender, bhender. Apa èngghi makè ta' èberrè mon merrè? Èngghi, èngghi, kan? Èngghi, kan? Torè. Mangkèn nèka kan ghun fungsi kontrol rèng towa nèka mangkèn sè ta' patè bâdâ. Bânnè tadâ', ta' patè bâdâ. Korang, ro. Bhender. Korang. Mangkana mon pottrana empèyan la mondhuk è lu'-ghulu'. Ènèngan noko iyâ la mondhuk ompama. La dinana makè la ta' patè tao maca kètab la sokkorè pon. Anapa? Ghân nèng è pondhuk la osa sokkorè rajâ. Polana nèng pondhuk èjâgâ, bhâjângnga èjâgâ. Bhender. Terus kemudian para rabu èpangajhi dâ' ka kèyaè, èpatapangghi bân kèyaè. Empèyan lagghu' mon la dhâddhi alumni sè tapangghi bân kèyaè rang-rang. Mon na'-kana' santrè, dâlâ pelengngen sè malolo ngadhep ka kèyaè. Èngghi nè, bâl-tebâl-bâl san bâdâ kèyaè. Ka'dinto èjâgâ bân kèyaè, èjâgâ bân pengurus. Alhamdulillah, bisa sholat berjamaah. Bahkan kadhâng mènabi bâdâ puasa-puasa sonnat, èjâgâ. Èpapowasa sonnat. Coba ghulâ bân empèyan mènabi ana' bâdâ è compo'. Jhâ' rèng sè atanya, "Bân marè abhâjâng, Cong?" "Malarat. Malarat." "Bân marè abhâjâng, Na'?" "Malarat." Anapa? Sè atanya atodus polana padâ ta' abhâjâng. Empèyan pas ngoca', "Enten ghi ghulâ abhâjâng." Sèra ghulâ ngoca' ka empèyan? Èngghi, ghulâ ngoca' ghi pola rowa. Kèng insyaallah bâdâ. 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 Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Ghulâ pangarang ngoca' bâdâ, malè alos sè bâbâ, ya la towat. Bânnya' iku. Èngghi, kan? Bânnè ghun mangkènan nèka, nèng, lalamba', "Qalatil a'rabu amanna. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum." Orèng Arab-Arab pedalaman pas ngoca', "Kami beriman." Padâbu Allah, teggur jiyâ Muhammad, "Jhâ' ngoca'an kami beriman, kowa. Kami Islam." Dâ' iyâ bhâi. "Kami Islam." Arapa polana? Aro atèna ghi' ta' èmaso' iman. Mon rèng Islam, bânnya'. Coba ketik nèng bâ Google. Jumlah penduduk di dunia orèng Islam bârâmpa? Coba bitong. Coba nèng bâ Google, bârâmpa? Dhâddhi, terkini jumlah orang Islam di dunia itu berapa? Ghânèka sè tercatat, tarètan. Ghânèka rèng Islam, kèng tanya'aghi, jumlah sè ta' asholat di dunia, jumlah sè tidak puasa di dunia. Jârèya dibudin karè sakonè' jârèya. Sè ghi' buru jârèya. Karè sakonè' dibudin. Anapa? Karena iman belum masuk. Mon sè Islam, bânnya', bânnya'. Alhamdulillah. Kèng mon è Madhurâ, alhamdulillah, ghi' bâdâ todussa. Èngghi. Ghi' bâdâ todussa mon powasa'an, ro. Ghi' bâdâ kalambhuna. Ghi' bâdâ tolèsan. Ghi' bâdâ tolèsan, "Mohon tenang, ada ujian." Tapè sè peddhâng ro sokona, nèng, sokona. Dâri tengnga rè ka attas tadâ' sakalè. Dhâddhi ghulâ mèkkèr tèngghi, ghellâ' ra ghellâ' mèkkèr. Arèya orèng apa din-dâdin? Kan mon orèng nèka nyatana èngghi dhâri cèthak, dhâri koncon cèthak sampè' koncon soko kan padâ ngono. Aro sokona malolo. Kata sè tadâ'. Jhâjhân ghulâ, arèya asli apa enjâ'? Jhâ' kènè. Mangkana ghulâ ta' patè pegghel, tang. Jhâ' ghun sokona malolo. Dhâddhi ghuru ghun soko sangakan, ghuru. Oke. Bâdâ sè ka kantorra tadâ' sakalè. Sret, paghun nyol-ngonyol cèthakka. Aro berarti ghun bâdâ cèthak ketto'. Dhâddhi mon bâdâ lèng-tèntèng bârâ' pas ngataoè bâdâ cèthak ajhâlân dâ' iyâ, ro. Aro apa nyamana? Ma' pocong. Iyâ la rowa la. Kèng embiyan jhâ' pegghel. Jhâ' pegghel, nyo'on sapora, jhâ' pegghel. Kan ghulâ kan ta' nyangka embiyan, nyangka din-dâdin. Ghulâ ta' bânta, Ka', mon tarawè, Ka'. Ta' langkong, ghulâ ta' bânta mon tarawè. Bânnè kèng ghulâ ta' nyoro embiyan ta' tarawè. Kèng ghulâ ta' bânta mon tarawè. Sè atarawè, bagus. Ya, bânnè ghun rèya. Sè istiqomah tarawèna sampè' marè sabulân bhenteng, empa' jempolla, kèng todus ko' sè makatasa. Bagus. Ghi? Tapè ta' langkong. Tapè ghulâ titik tekannya mangkèn nèka bânnè tarawèyan, Ka'. Pasana. Pasana. Mangkana embiyan ghân marè apasa. Pas ongghu marè abhuka. Ghuru hebat embiyan, mon. Luar biasa embiyan. Bisa tarawè. Bagus. Bisa samporna. Jempol pa'-empa'. Ta' tarawè, kor apasa. Iyâ mayu la ta' arapa. Bhunten bhâng ta' apasa. Anyarè lako. Bhender, bhender, ghi. Bâdâ dhâng-kadhâng mar-manyamar ta' apasa kèng atarawè. Bâdâ tadâ'? Bâdâ. Torè, èdingngaghi. Torè. Ta' èngkèn ghâllu. Apasa ta' atarawè? Yâ, ulangè. Apasa rang-rang atarawè? Bânnè ta' atarawè, tako' èsala'aghi, yâ. Apasa rang-rang atarawè? Iyâ lebbi bhâghus katèmbhâng atarawè malolo kèng ta' apasa. Polana arè. Akopa' kan bâdâ berarti. Bâdâ berarti jhâ' akopa' rèya. Alhamdulillah, bhender, ghi? Èngghi, Mbak. Wah, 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 oh, arè ka laèn polè, jân. Apa sakèng ta' atarawè, kowa? Wah, aobâ, aobâ la, aobâ. Aobâ rembhâk rèya. Sè lucu napa? Bâdâ polè. Sala ta' apasa. Ta' atarawè, abhâjâng tellas. Neng dâ'-adâ'. Oh, iyâ. Sarong apan-mapan. Jhi', bhâjâng wajib arè bân arè pajhât la ta' tao nyeddhing, ra. Ghun tao è bâkto tellasan jârèya. Akhèrra pas andi' binè ngandung polè. Pas bi' bidan ètanya'aghi, "Pa', ka'emma bapa'na?" "Ghulâ, ghulâ." "Adâni, Pa', yâ." Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Jan, gen. Ghânèka adzan anyar ghânèka, Pa'. Jan bidan. Ma' anyar jâ. Apa? Ghânèka bânnè adzan takbir kowa. Ternyata sanètos-kettos sè pajhât la ta' tao abhâjâng, ta' tao apasa, ta' tao atarawè. Dhâddhi ghun abhâjâng tellas. Dhâddhi sè ngèdhing bânnè adzan takbir. Dhâddhi ana' èlahèrraghi bân binèna, yâ pas takbir jârèya. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng mon èkèr-pèkkèr, ta' langkong. Mon ngaddhuwâ bhâjâng ibâdâ, lao' nèka kasè ghi. Mon ngaddhuwâ bhâjâng ibâdâ, ta' mennang ka madhâjâ, kan? Enjâ' ongghu, ta' mennang pon ka madhâjâ. Mon madhâjâ dhi mon soro ibadah, nèka mon èpaksa, apasa'a sonnat malolo. Mon kèng èbâghi bân sampèyan, apasa'a sonnat malolo. Kèng bi'-embiyan ta' èbâghi. Polana tako' bhuto, ro. Pangoca', "Apasa sonnat, Bro?" "Èngghi, Ka'." "Ambu?" "Anapa?" "Ko' bhuto." Dhi-budhina san la ambu. Sampè' sar-asar mabâ, padâ apa? Pancèn sè binè', tapè soro ambu. Tapè tadâ' apa itu. La karè tos-antosan, ternyata padâ apa, ro. Mungkin ghellâ', teppa' èko. Padâ binè'an ngoca', "Teppa' èko." Berarti pengalaman, rowa. Mon kèng atanya bhâjâng ibadah nèka. Jhâ' nèka sè jâgâ'ân lem-malem kadâ' nèka. Sebelum nèka. Nèka. Anapa? Kewajiban bânnya'. Atana'a bân nga' nèka, nga' nèka. Nèka dhiggi', sè asolat nèka, sè asolat nèka. Sampè' bâdâ, Pa'. Grup-grup binè'an panèka andi' koloman, andi' majelisan, majelis solat tasbih. Huh. Solat tasbih sè abit rowa. Ghâruwa para rabu aghâbây majelis, aghâbây koloman, solat tasbih. Binè'an, mon lakè'an tadâ'. Adâ', mala mon lakè'an nèka mon tahlil, mon pas bit-abit ghâllu, soro jhâ' mimpin polè. Mon pas bâdâ jhâ' abit mimpin tahlil, pas akoto. Jhâ' bâghi ka jârèya, abit jârèya, abit, abit. Rowa dhi-budhina pas ngoca', "Wah, bâghi ka kèyaè anu, ro, sakejjhâ' mon rowa èko." Anapa ma' ta' sakejjhâ'? Jhâ' ta' endâ' anu kèyaèna. "Afdhaludz dzikri." Dâ' iyâ, wah, langsung. Wah, jhân anu, cocok. Ngodât-ngodâdhân, jhât. Ta' patè endâ' abit. Èngghi, jhâ' bâdâ carètana nèka, bâdâ kèyaè mon adu'a jhâ' lanjhângnga. Pas bâdâ jhurâghân bhâko, nèka jhâ' ta' patè endâ' jhâng-lanjhâng, ta' pas akoto ka kèyaèna. Kor jhâ' bâca kabbhi, Kèyaè, cabisna tambâ'na marèna. Kor jhâ' bâca kabbhi, Kèyaè, cabisna tambâ'na. Berarti jhât mangkèn teppa' ka mosèm kabhuruwân, la, kan. Èngghi. Kèng maso' akal mangkèn bânnya' rèng kabhuruwân, ta' èngghi? Nemmo sampèyan è lenteng bârâ' orèng sè kabhuru soghi? Bânnya' sapa ngoca' sobung jârèya. Bânnè orèng empèyan, yu. Orèng nèka pagghun istilana kabhuruwân, "Wa kanal insanu ajula." Manossa nèka kabbhi kabhuru. Kabhuruwân. Sampè' bânnya' terro soghiyâ kèng tadâ' alakowa, bâdâ. Ngala' jalan pintas, bâdâ. Kabhuru sè soghiyâ, kabhuru. Napa sè èkaleburi bân napso kabhuru, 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 kabhuru. Kèng mon sè ta' èkaleburi bân napso, tadâ' kabhuru, ta'. Empèyan nèka marèn mon bâdâ jhâ' sakèng tellasan, bâdâ sè ngadâ'ân bân sè budiyân, ngala' ngadâ' napa ngala' è budi? Arowa. Dhu, ma' ghi' èjâwâb, ma' ta' osa jâwâb jârèya, jârèya. Ghi' ta' ngako jhâ' kabhuru. Bhender. Kèng mon pasa'an empèyan, bâdâ sè ngadâ'ân, bâdâ sè modiyân. Ngala' sè modiyân, apa sè ngadâ'ân? Arowa. Noro' iyâ. Ih, kajâ' tegghes, rè. Noro' pamarènta. Kèng sè nga'nèn pamarèntana marèn modiyân. Ah, temmo la aroko'. Wah, ngoca', "Ma' aroko', Bân?" Iyâ, mon la bâdâ sè atakbir, ma' ghi'. Ambu, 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 jhâ' nyebbhut pesantren, jhâ' lawan. Lampon cangkolang, yâ. Dhâddhi, torè, kabingkèng nèka sakejjhâ' aghi' bâkto sajân enga' emmas. Emmas kan mangkèn pa'lèkoran kan jân larang, kan? Larang, larang, larang. Jân pa'lèkoran dâ' budina. Kong-langkong, marèna nèka san la 21, 23, bâgiyân jil-ghânjil. Sènga', tako' mè' bâdâ Lailatul Qadar. Kèng Lailatul Qadar nèka bânnè bâdâ tandhâ. Puh, tèra'. Puh, ma' bâdâ bintang alèng-lèng. Ternyata kèng pelengngen. Apeddel-peddel. Mbiya', Lailatul Qadar bânnè nga' ghânèka. Lailatul Qadar nèka bâkto. Bâkto mustajab. Sanèka nè. Pas ngoca' dhâri jam sekian ke jam sekian. Enten samalem. Malem mangkèn mètorot malem kanto. Sè ka'assa' ghi' ka'assa' kèya. Mon è kanto malem è dissa' ghi' sèyang, dâremma. Padâna Mekka. Bhender. È kanto la kol 1 malem. È ka'assa' ghi' ta' 1 malem ghi. Mangkèn nèka, è kanto ampon pokol hampir kol 11. La korang 4, 10, 9, 8, 7. Ghi' buru marè abhukka dissa'. È dinna' la tèdungnga. Kan mon orèng adu'aaghi orèng ka Mekka kan salèpan. È kanto marè maghrib, bhender. Marè maghrib, èngghi, kan? Marè maghrib. È ka'assa' ghi' buru asar. Dhâddhi salèpan. È ka'assa' du'aaghi, "Ya Allah, sapora'aghi embu' ghulâ," è dinna' anganga kabbhi la. Ngèdhâ la. Salèpan. È dissa' sèyang è dinna' èdu'aaghi, è ka'assa' malem è kanto la ngèdhâ. Ngèdhâ mon salèpan du'a. La ghânèka mon èokor bân akalla manossa ta' rèng salèpan, tapè jhâ' rèng bânnè masalah salèpanna. Can sè ghellâ', jhâ' pandhâng èssèna, pandhâng kaèsto'na. Iyâ. Alhamdulillah. Makè bâk-bârâk-bâk èssèna. Sè pentèng èstona rowa. Bhender, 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 bhender. Padâ bân ri'-berri'en rèng ta' andi'. Jhâ' pandhâng èssèna ri'-berri'en rowa, pandhâng kaèsto'na. Ah, dhâggi' pas konjhângan ka rèng ta' andi' pas èbuwâng bân sampèyan. Kaèsto'na ro, kaèsto'na ro. Orèng dhâng-kadhâng mon namoy kon orèng kan bânnè masalah ghân bârâmpa arghâna dhâ'ârânna, tapè kadhi ponapa carana panganggebbhâ. Bhender. Mon makè larang sè èbâghi ka tamoy, mon pas èbahas bân arghâna, makè aghâluno, ta' maso' jâ. Dhâ'âr, Ka'. Larang nèka. Kaulâ mellè nèka niat ngormat empèyan nèka mellè ka Sorbhâjâ kaulâ, Ka'. Mon è kanto tadâ'. Cekka' makè sè ngakan dâ' Padâna bâdâ orèng acabis ka kèyaè, pas èbitong è adâ'na kèyaè. Dâremma, cokop, yâ. Bo, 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 bo. Apa èkèra kan ajhuwâl motor apa? Kènè nyaman transaksional, kènè nyaman. Èngghi, jhâ' rèng nèka bânnè transaksional. Pacan pangangghep, ro? Èlang kadhâng, nèng. Kadhâng entar ka rèng cè' ta' andi'na cè' pangangghep, ghâruwa. Makè ghun tengghâng, bohong. Ètakella. Ghuru paham. Nèng, dân ghulâ kèng ta' andi' polè. Nèka dhâ'âr, dhâ'âr. Dhâ'âr, paghi' atanya. Bâdâ karèna ghi' èkowa. Apa-napa, nèng? Nyaèna tako' mè' terro èkowa. Apa èbuntu? Makè ghun ngajhi nèka. Anapa? Karena setiap sesuatu yang keluar dari hati pasti akan sampai kepada hati orang lain. Ya. Tapè mon ta' keluar dari atè, keluar dari colo', maso' ka kopèng kanan, keluar dari kopèng kajâr. Bhender? Demikian yang bisa saya sampaikan. Nyo'ona sapora, apa para' sajhâm, lagi sajhâm. Sajhâm lebbi. Oh, sajhâm lebbi la, mahala pola sampèyan. Apa ta' dâpa' jhâ' rèng sampèyan ta' nyambi jhâm. Wah, YouTuber korang bân langkong nyo'on sapora, langsung du'a iki. Abdhina sè du'a. Torè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu. Kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma ij'alna fi hadzal syahril mubarak minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna fihi minal asyqiya'il mardudin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.